Dawno temu, a może całkiem niedawno, bardzo daleko, a może zupełnie blisko, w każdym razie ja nie wiem dokładnie gdzie, leży tajemnicza wioska, w której żyją smerfy. Obok wioski rośnie las, w którym mieszka zły czarownik Gargamel. Jak ja nie cierpię smerfów. Złapiecie. Wyłapię was wszystkie. Zrobię to jak Gargamel. Zobaczycie. Znajdę wreszcie waszą wioskę i zrobię z wami porządek. Jeżeli kiedyś przypadkiem znajdziecie się w tym tajemniczym lesie, być może usłyszycie gniewne krzyki Gargamela. A tym, którzy są grzeczni, kto wie, może uda się nawet spotkać małego smerfa. Smerfy. Kulary. Scenariusz Peyo i Yvan Delport, reżyseria Ray Patterson. Zanim odejdziesz stąd, wspaniała burzo, daj się we znaki tym smerfowym tchórzom! Nareszcie te wesołe do szpiku niebieskich kości smerfy będą moje! Dziś mija właśnie rok od dnia, w którym przybyła smerfetka. I dlatego specjalnym dekretem ogłaszam dzisiejszy dzień Dniem Smerfetki. Mam dla ciebie mały prezencik, smerfetko. Ach, jaki piękny zapach. Dziękuję, papo. A ja mam dla ciebie świąteczny deser, smerfetko. Ach, dziękuję, łasuchu. A to jest moja niespodzianka. Ach, Zgrybusie, jesteś kochany. Zapomniałem, przecież ja też mam dla niej prezent. Kiedy smerfetka włoży te smerfowe okulary, to zobaczy, że jestem najprzystojniejszym smerfem. Wszystko wygląda tak samo. Nie udało się. Co by tu z nimi zrobić? Tęcza. Papa smerf mówił przecież kiedyś, że tęcza to cudowne zjawisko. Tylko czy uda mi się przypomnieć to zaklęcie papy smerfa? Tęczo, tęczo, czary, mary, zaczaruj mi te okulary. Udało się! Jestem teraz najsmerwniejszym ze smerfów. Smerfetka musi się zakochać właśnie we mnie. Nie cierpię tańczyć. Zbliża się straszna burza. Kiedy ta moja burza dotrze do wioski smerfów, to wicher zmiecie wszystkie smerfy do rzeki i wtedy wpadną prosto w moją sieć. Smerfetko, smerfetko, proszę, to prezent ode mnie. Jakie piękne i jak lśnią w słońcu. Dziękuję, pracusiu. Przymierz się zaraz, smerfetko, i przyjrzyj mi się. O, będzie burza, koniec zabawy. Ale przymierz okulary. Ojej, boję się. To ci nie przeszkadza założyć okularów. Zbliża się huragan. Uwaga, ukryjcie się w jaskini. Dlaczego nie chcesz założyć okularów, smerfetko? Ratusiu, ratuj! Smerfetko, smerfetko! Ratunku! Pomóc! O, ja nieszczęśliwa! Trzymaj się, smerfetko! Idę do ciebie! 95, 96, 97, 98... Brakuje bracusia i smerfetki. Gdzie oni są? Proszę szukać! Ważniak, ciamajda, waruda! Szybko za mną!
Nie cierpię burzy. Tym razem idziesz pierwszy, Ciamajdo. Dobrze, wariaty. Ty, Ciamajdo, niekiedy mam ciebie dosyć. W wiosce ich nie ma, idziemy nad rzekę. Dzień dobry, panie pająku. O, jaki pan jest ładny. O, muszę już lecieć. Do widzenia. Smerfetko, gdzie jesteś? Do licha, sieć jest ciągle pusta. Spójrz, czy mi się tylko zdaje, czy widzę coś niebieskiego, klakierze. Choć burza choczy koło nas. Do góry wznieśmy. No i wpadliśmy. Złapałem naszą ślicznotkę. Ach, Gargamelu, jakiś ty przystojny. Chyba brak ci niebieskiej klepki. Co, burza się skończyła? To licha, udało mi się złapać tylko jednego obrzydliwego smerfa. Trzeba było wziąć więcej burzowego pyłu. Ach, Gargusiu, jakiś ty piękny. Gargusiu? Co ona gada? Ona chyba ze strachu straciła rozum, klakierze. Ach, jaki uroczy kotek. Niemożliwe, żeby to był klakier. Smerfetko, bracusiu! Smerfetko, hop, hop, gdzie jesteś? No właśnie, gdzie jesteś? Nie cierpię wrzasku. Papo Smerfie, ten wiatr porwał smerfetkę. Nie mogę jej nigdzie znaleźć. Ruszamy na poszukiwanie. Musimy się rozdzielić. I powodzenia! Nie cierpię rozdzielania. Nigdy nie zrezygnuję z walki, klakierze. Nigdy, nigdy, nigdy. Jeśli jeden plan się nie powiódł, to zaraz wymyślę drugi. I to bardziej złośliwy. Aż nie będzie na świecie ani jednego wstrętnego smerfa. Tyle pracy na nic. Proszek burzowy, wielka sieć i tylko jeden, jedyny smerf. Ach, nie martw się. Jestem tutaj, Gargusiu. Cicho bądź, ty wstrętna, zdradliwa smurfetko. Jesteś taki miły, kochany. Jesteś jak muzyka, jak poezja, jak... Cicho bądź! To jest nie do wytrzymania. Ale... Ani słowa, dopóki czegoś nie wymyślę. Bo dam cię na pożarcie klakierowi. Właśnie, właśnie. Mam pomysł, już wiem. Znowu będziesz moją niewolnicą, tak jak wtedy, kiedy cię stworzyłem. Kawałek sukienki smurfetki. Tak, nasze domy, kto mógłby... Gargamel, tylko ona. Jeśli ona miała na nosie te okulary... Mój książę z bajki i mój paś. To ona i nawet śpiewa, a więc założyła okulary. Biedna smurfetka, wszystko przez to, że chciałem jej się podobać. Ach, Gargusiu. To dla ciebie, smurfetko. Wykonasz mój rozkaz i sprowadzisz wszystkie smurfy prościuteńko do mnie. I zdejmij wreszcie te okropne okulary. Przecież ty jesteś ten wstrętny, stary, złośliwy Gargamel! Smurfetko, już lecę! Co to? To wszystko przez te okulary! Puść mnie, okropny czarowniku! A widzisz! Jestem okropny i zły! Czy to nie wspaniałe? A teraz zaczynamy! Nie, nie! Proszę cię! To smurfetka, papo! Musimy ją stamtąd wydostać! Nie cierpię Gargamela! Zrobimy ci teraz kąpiel, smurfetko, i staniesz się taka okropna jak ja! Hej, smurfy! Ratunku! Uciekaj, smurfetko, gazu! Gargamelu, puść go! Co takiego? Nigdy, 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 klakier! Pilnuj ich, ja tymczasem zajmę się tą smarkatą. Jesteś brzydki, wstrętny, paskudny Gargamel.
tunelu. O, mów, mów tak dalej. To brzmi jak najpiękniejsza muzyka. Pasi brzuch by coś zjadł. Nie, nie. Pasi brzuch musi coś zjeść. Aha, tak, jasne, pasi brzuchu. Mam tylko to, co jest w kredensie. To wszystko przeze mnie, papo. Gdybym nie zrobił tych smurfowych okularów. Smurfowe okulary? Udały ci się? O to chodzi, że aż za dobrze. One mogą się nam jeszcze przydać. Pasi brzuch jest jeszcze głodny. Ale ja już więcej nic nie mam. Ja, gdy jestem głodny, jestem bardzo zły. Panie pasi brzuchu, powiem ci, gdzie możesz znaleźć bardzo dużo jedzenia. Aż bardzo dużo? O, wiad. Słuchaj uważnie. Okulary? Zobacz sam. Nie, zostaw! Ten czarownik wygląda apetycznie. Kot też. Nie, to nieporozumienie. To wszystko przez te okulary. Klakier, uciekajmy! Pasi brzuch bardzo to lubi. Nie, zostaw mnie, przestań. Mówię ci, że to pomyłka. Nie cierpię się śmiać. Viva! Smerfetka! Strasznie wszystko posmerfiłem. Hej! Pracusiu, czy przyjdziesz do mnie na przyjęcie? Pracuś, co ci się stało? Bij, smerfetko. Smerfnij z całej siły. O, tu, należy mi się. Mam cię uderzyć? Z całej siły. Chcesz tego, jesteś pewny? Jak najsmerfniej. Dobrze, jeśli chcesz. Ale ja myślałem, że jesteś na mnie wściekła za te smurfowe okulary. Te okulary nie były potrzebne i tak cię bardzo lubię. Naprawdę? Jasne. Lubię cię takim, jakim jesteś. Naprawdę? O kurczę! Dostaniesz ode mnie najsmurfniejszy prezent na świecie! Nie cierpię deptania.